Thansa ni password hinwi sao. ATM Tipra Motha hinwi sao. Aro tamo, tamo ATM? Je ADC o norok 35 bosor sason khaimani pore, Rajya Sarkar o 35 bosor sason khaimani pore, je ADC elaka ekta sohor swnam manliya, bigra khangra. JD khungsani bagwi party khailai ma tongkho. Tabuk bo rega ma tangna bagwi party khailai tongkho. Tamo norok development khaikhe ba 35 bosoro ar tabuk sai tongo. Oro jaga thansa ni password tei ATM. Tamo ATM le yakar kwlangkha je ATM o bukcha rang kwrwi. Je ATM bai nini kombol bagna sara, suta bagna sara, toksa masa bagna sara ADC o kono phano phan kwrwi. A ATM ni kokno nwng sai tong. Ar je ATM o rang brung brung hajar hajar koti phaikha norokni 35 bosorni sasono. A ATM ni rang sabo bebohar khaikha sadi Jiten Babu. A ATM ni password saboni yaphao sadi. Jiten Babu ni thani joda a ATM ni password tongkha hwnkhe, a ATM ni password no bebohar khainai tang bagwi ADC elaka o nwng town swnam maliya, tang bagwi ADC elaka 35 bosoro development khai maliya, Tiprasa ni bagwi tang bagwi nwng hamkrai twi maliya. Tini bo Tiprasa tani bagwi obab onotono tini somosya o jorjori tongwi nai nok khungsani bagwi party ma khai. Khitai khungsani bagwi party ma khai. Bangalore, Kolkata thangwi belwi thango. Motha belwi thangkha hwnkhe nwng bo teisa belwi thanai. Nwng ang belwi nai, Motha belwi thangkha hwnkhe Bubagra belwi thangnai. Bubagra belwi thangkha hwnkhe bo sakao je chini bagwi choba khai tongmani. A choba Tiprasani bagwi je choba khaimani, a choba teibo belwi thangnai. Means Tiprasani future, bobisot, nini ani joto belwi thangnai. Oboni bagwi kaisani request, tabuk je grassroot o kok salaiwi jeta nukmani, chini leaders rok, chwng public ni dukho kosto, lukuni dukho kosto, EM, CM rok jemon bini tolani bad baki MDC, zonal chairman, sub zonal chairman ni dukho kosto abono ma buchinai. Sub zonal chairman, zonal chairman rok, block president rok, district president rok, borok bo local ni VC level ni leader rokni dukho kosto ma buchinai. VC level ni jara leader tongnai rok, borok bo parani luko kwrwi borok rokni, jara nono chayawi, nungyawi, manyawi, satokjagwi case khlaiwi bo nono logi rwi tongkha, Bubagrano phan rwna mungwi. Borokni dukho kostono ma bujinai. Phiya ba chwng maximum no chini bisingo ohongkar phai thango. Chwng escort mankha hwnkha khe, chwng EM, CM wngkha hwnkhe no chini jara tolani, teisa tolani tongnai rokno, ek somoi nini colleagues tongnai no phano sak nangya, important riya, protocol ni kok sai tong. Kintu protocol buphuru phainai ba? Nwng sorkar tongkha khe nini dol rakkha hwnkhe se nini protocol ni kok phainai. Jati dophano mukti khaithani, dol rak rwthani, dol se puila, jati puila, dol puila. Dol ni interest ni pore se nini bad baki protocol sotocol phainai. Nini sorkar kwrwi, nini somorthon kwrwi wngkha khe nini a protocol kuno jaga tongla khe se. Aboni bagwi sobche boro protocol wngkha nini luku, nini dol, bini je dukho kosto tei bini je somosya, bono somadhan khainai nini sobche boro protocol. Aboni pore jara leaders tongnai rok, chwng jodini soi soi Bubagrano hamjak wngkha khe, chini bo daitto, chwng jara district president, block president tongnai rok, zonal chairman, sub zonal chairman tongnai rok, nini village level ni leader rok tamo wngwi tongkha, bono tamo somosya wng tongkha, borok bai communicate khainai, boni somosya sukhe dukhe kok abono khwnanani. Obstacle tamo abono khwnanani. Kintu o jiniso chini bisingo miscommunication tei gapping nukjago. Amoni bagwino chini o jagao Bubagrano hamjagwi tongphano, chini nahormungno chwng hamjagwi tongphano, chini bwkhao, chini songothonni bisingo kese kereng ba pherlaimung, omo hai twlwk twlwk challaimung nukjagwi thango. Omoni thekeno nini songothon durbol wngo, Tiprasa durbol wngo, tei chini imang bo kwmai thango. Amoni yagulo jara VC level leaders tongnai, chwngbo tamo khlai, chwngbo Chini local ni para ni protibesi ni borok rokno, nini somorthok rokno sak nangya hanang penang chwng khlaio. Aboni masul kintu nwng simi mariya pura Tiprasa rok. Bubagra je sakao je samung tang tongmani ah jagao thangwi effect khlaio. Aro bisingo tei kaisa kok, bwrwi rokni twi ma sanai. Sob somoi je kono Tipra Mothani misil meeting khaikha hwnkhe, Tipra Motha simiya je kono dolni. Tipra Mothani misil meeting khaikha hwnkhe sob somoi bwrwi rok hao hao nongkhoro. Kintu jara chwla leaders khainai rok simi se mano manya, ongo ongya, poder por kok salainai, kha kheklaiwi, kha hamlaiwi tongo. Kintu bwrwi rokno tabuk jora kunu phano norok omo khaidi, omo naidi hinwi daitto kebono chwng rwlaiya, bwrwi rokno chwng ignore khai khibo. Kintu borokni bo to bwkha tongo, borokni to samung tongo. Bwrwi rokbo nok nukhung yakarwi no, nok nukhung yakarwi nijini tei se kwbangma bwrwi rokni kwbangma teibo nok nukhungo problem tongo. Bwsai rokno kok narwui, bwsai rokno management khai, nok nukhung management khainai kwbangma obstacle no par khaimani pore nini songothono, nini dolni bagwi, jatini bagwi borok nongkhorwi phaio. Bina sarthe kuno kisu maya phano kwbangma obstacle no par khai, kintu chwng bwrwi rokno, chwng jara leader tongnai rok, parani leader tongnai rok, chini jara omo tongnai rok, bwrwi rokno bo chwng onek somoi haino meeting o simi rengkha, kintu samungo kok chablai phuru salai phuru wngkha khe kuno phano borokno chwng hi mo norok khailai di, mo norok salai di hinwi kuno daitto rwmani kwrwi. Hingkhe obo haini chini Tiprasani bisingo, chini songothonni bisingo dophani je naharmungo nongkhorlaimani bo asol naharmungno pogwi nai kese kereng phaithang. Hingkhe o jinisno chwng thik ma khainai, jodi bubagrano hamjago, jodi chwng chini Tiprasani bagwi je manwino chwng bar bar kok samana manwino je manwino chwng pogwi ignore khainai, khoroksa bai khoroksa yaksi sulaimano besto wngwi thangkha. A manwino asol manwi, a jagani to bubagra to pherya, chwngbo pherya. Kintu kwbangma borok pherwi thangkha, a phermani no chwng kintu songsodon ma khainai, jodi bubagrano hamjak khe, dophano hamjak khe. Tei kaisa, jara lukurokni nobo ma sanai, public. Actually, chwng muitu narwkna nango, chwng tini rajyo sorkaro tongo, ADC o prosasono tongo, somosto office kachari chini odhikar tongo. BJP ni jeswk odhikar tongo, Tipra Mothani amswkno odhikar tongo. IPFT ni jeswk odhikar tongo, Tipra Mothani bo aswkno odhikar tongo. Kintu sei odhikar no chwng proyog khainani chwng nije se ma rwngnai. Ang to odhikar proyog khaio, nwng bo odhikar proyog khainani ma rwngnai. A jaga o chikon makon o bui ekhrek manwi bai amo baino chwng orono kha pherlaiwi, bwkha belwi, kisa misa bai chwng bwkha bellaiwi jodi bubagrano durbol khaikha hwnkhe, bubagra to kunu wngya. Bubagra bini itihas kwmanai amswk se. Kintu norokni tamo wngnai, Tiprasa rokni thinang kwmai thanai. Tini bubagra amswk khe fight khainai, kosto khlainai. Tini bubagra Tiprasa Accord porjonto tubui phaikha. Delhi no lilak rwinai nijeni limited power no use khaiwi no, limited power, power kisa se chini mungsa ya chwng Delhi o. Tarpore abono power tei source no bebohar khainai bubagra hor sal chesta khai tong Tiprasa ni bagwi kuno kisu khai de mano hinwi. Tini land rights rwnani bagwi tini motamuti kaisa omo table o achukjak. O situation o chini jara parani leaders tongnai rok, jara chini division level ni block leaders tongnai rok, jara chini EM, CM tongnai rok, chwng jodi o manwi no jotno ban wngya hwnkhe, clear wngya hwnkhe chini vision, chini vision jodi Tiprasa no mwthangnani vision wngyawi, chwng jodi khoroksa khoroksano ego problem phunuk lainani, khoroksa tei khoroksano nicha phunuk lainani, khoroksa tei khoroksano khiklai lainani, ei je jinis, ei je manwi, upor se niche tak jodi chwng omono practice khaikha hwnkhe, kubuni dopharok kaham kheno chini bagwi jongra chagwi tongo. Sei jongra o kaham kheno jotono khwio kwchanai. Tini amswk kosto khaini bubagra jeta chini bagwi toiri khaimani, chini bagwi toiri khaimani chwngno mwthangna bagwi. Abo churmar chai thangnai, ar abo churmar kebo khaiya, bubagra khaiya, chwng nijera khud nijeni yathego ruwa tanwi chwng khaima khlainai. Aboni bagwi somoi tongsani jotono khasina bagwi kobogo. Ar jara chini Tiprasa Public rokno bo chwng ma sanai. 35 bosoro chwng CPM o tamo mankha? Kubuni dophano dano dakha, dano dakha, Tiprasa elaka o kuno development khaiya, sudu matro chwngno rega swnamkha, nok kaisa rwkha, kisa misa rwkha. Amo baino chwngno swklwgwi sokmorwi chini bad baki hajar hajar koti borok chai khipkha. 100% bisingo 98% borok chakha. 2% chini ADC ni bagwi, Tiprasa ni bagwi. Aro bo kubuni dopha phainai oro ekrek phaio. Sana thangkhe sunyo, zero. Labour barwi tamo swnamjakha ba chwng? Labour wngna bagwi se chwng ma walai laio. Tini ei situation ni theke yokna bagwi chini bubagra je tini lama. Tini bubagra je tini lama toiri khaimani. O lama tini chwng 4-5 bosor, 6 bosor chwng naising manliya. Bwkha osthir. Logo logo joto kisu wngna muchungo. Salsa bai joto kisu wngya, kisa time ma rwnai, somoi ma rwnai. Dukho birmani kok saka hwnkha khe, buini kok saya, nijini kok sanai. Ang nije onek jaga ignore khaijago. Onek jaga chini Tipra Mothani leader baino opoman khaijago. Onek jagao sanang penang khaijago, tarporo a kokno saya, sojjo khai tong. Tani bagwi thik ase, borok se bujiya. Borok ano insult khaio. Kintu a insult khaijakma bai to ang tini Tipra Motha yakar thangna kok ya. Karon ani goal, bo bai insult khaijakmani, bo bai walai lainani, abo ani goal ya. Ani goal wngkha Tiprasani ultimatum solution tubunani. O ultimatum solution tubuna bagwi tini bubagra je front o lead khai tongo, bubagrano chubanani, omo se ani ultimatum goal. Aboni bagwi chini nijeni dolni, ani nijeni bayap jara leader tongnai, borok hoito tini kisa pot manai ano ignore khaikha. Kintu ang bai bo bai walai khe ang Tiprasani bagwi dongso khai khibsinai Tiprasani imangno. Sei jinisno wansogwi ang tini sojjo khai tongo. Hingke ei jinisno jodi sojjo khaimaya hingke khoroksa buchiya oi tei khoroksa, khoroksa buchiya khe tei khoroksa jodi buchiya hingka khe Tiprasano jibono phiyogwi maya chwng. Chwng nijera jibono mukti manwi maya. Omoni bagwino ang koboknai. Ei jinisno chwng ma bujinai. Ang nije khud jail o thangkha. Ani kormi 150-200 jona sudu matro Mirza Kathalia o case kwlaikha. Rang kwrwi ang borokno chubai maya thik mote. Chubai maya. Ang nije case kwlaikha. Lokho lokho rang nijeni nokni rang baikha. Jail o thangwi ano offer rwkha. Dol swlai di, jatini kok ta sadi, phaidi hinwi. Age kwbangma borok sao. Leader rok compromise khai se dopha yokya hinwi. Tabuk to bubagra compromise khaiya. Tabuk ang nije jail o thangwi baksa jail hapjaka, sikirijaka, butharjaknai hingkha khe compromise khai hinwi. Ang to compromise khaiya bubagrani loge tongwi. Hingkhe norok chwng compromise khaiya hingkha khe leader ni upor dos rwo. Leader tabuk compromise khaiya, kintu parani kami ni jara chikon chikon jara samung tangnai rok norok compromise khai jodi norok paijak hingkha khe, o parani lukurok jodi nok kaisa bai paijak hingkha khe aboni dos kintu o itihas kintu chini sagono kwlainai hai se. Tabuk to leader nini bagwi fight khai tongo, compromise khaiwi fight khai tongo. Tabuk to kisa doi jorom di, tabuk to kisa soi jorom di, tabuk to kisa bisas narwk di. Baksa baksa tongphano chini je main chwngno twi dolnai bo to chwng bai gaddari khaiya. Bo to chini bagwi thuya chawi samung khai tongo. Kintu chwng na 500 takani bagwi compromise khainai. Na, baksa khe 1000 takani bagwi compromise khainai. Baksa khe nok khungsani bagwi compromise khainai. Baksa khe pot seklaiwi nai compromise khaisinai. Baksa khe o ONGC phaima jagao khogwi nai rang chalainai nijeni borokno no omo khaina bagwi compromise khaisinai. ONGC ni beparo sao. ONGC ADC elaka o je khaimani sompurno David Murasing birodita khaio. Ani elaka ang sompurno mana khaikha. Ang mana khai je wngkha hwnkhe ang no pura dai nanai. Ani Tiprasani elaka o, ani Tiprasani bisi bai kom, nini, ani Tiprasani bisi bai jodi oro jaga o borok bai je achuk yaui alochona khai yaui, keboni nok swbaiwi, keboni kheto nosto khaiwi, keboni rubber bagan nosto khaiwi, oro ONGC no gas rohorwi, chini ulo chini sompotti no chwng mangna rohorwi, 1500, 50,000 lakh bai compromise khaiwi nini Tiprasano nwng tini dongsowi nwng tamo achievement mannai ba? A rang bai chuwak mangso painai, koyek din pore ses wng thanai. Kintu nini hajar hajar borokni rubber bagan nosto wng thanai, hajar hajar borokni kheto nosto wngwi thanai, o nini sompotti pai thangnai, a sompottini koti koti hajar koti borok income khainai, kintu a income kintu nini Tiprasani hamkrai kiphilwi jibono phaiya. Kintu bubagra tini compromise khaiya, chwng hai koyekjon borok compromise khaiya, kintu bad baki joto compromise khainani ready. Jotono khoroksa bai khoroksa yaksi sulainai walai libaini busy. Nini Tiprasa oro jaga Agartala o police twtwi Debbarma Chudirput hinjak phoro hwnkha khe, aphoro hwnkha khe kebo somosya kwrwi. Nijera nijera hwnkha khe phan phunuk lai mano. Chini Tiprasa elaka o kubuni dophani contractor rok samung tangwi lokho lokho koti koti rang ajai tlango. Ekta Tiprasa kuno bada rimiya, o jaga o samung hamya khlainai, khwk twi swk khe phena khe pis lama loi tlango. Ekta neta kok sanai kwrwi. Karon koyekjon no 5,000, koyekjon no 50,000 ri rikha khe chup. Borok lakh lakh koti income khlaina thangnai, nono 20,000, 10,000 rikha khe no aswk bai chup sa sarak liya. Nijeni party ni birudde phan se thangsinai. Omai khlaiwi bo jagao Tiprasa no phiyoknani norok kok kotor kotor sai tong. Kha koi phu. Tamoni bagwi kha koi David Murasing no chajak ya tong kwbang borok. Tamoni bagwi o Tiprasa no thokai nijeni Tiprasa twi rang ta chadi. Ta thokai di. Hingke party himliya, khailiya. Party himliya, khailiya. Thik ase, ta khaidi. Tini nini 500 taka ni jare, nini Tiprasa no nwng torture khaimani jare, tini nini 5,000, 50,000 ni jare, nwng borok bai thangwi compromise khaimani jare, ani Tipra Motha ani public durbol wngwi, ani public nono nugwi bwkha baijagwi durbol wngwi, o public durbol wngwi, Tipra Motha durbol wngwi, Tiprasani imang durbol wngwi, bubagra durbol wngwi, nini bwsa bwtwi jokhon bui bai rape khaijaknai, nini bwsa bwtwi jokhon kubuni dopharok bai thapra rwjaknai, nini ha sekjaknai, nini bwsa bwtwi jokhon masa ya manung ya kwlainai, aphuru nwng sabono dus rwnai? Aphuru khe Tiprasani netarok biyang thangbai khe nwng sapio nai? Tini je somoi nini bagwi bachanani bagwi thwi rwnani bagwi jokhon ready, aphuru khe nwng compromise khai khibka. He? Omoni bagwi ang sanai, ang koboknai. Please be patient. Jotono dojjo romdi. Sacrifice mane sacrifice. Thwikha hwnkhe palno thwinai, thangkha hwnkhe palno thangnai. Je jahajo tini phuta wngjak, kwpla wngjak. O jahajni kwplano muthubnani khe pal, pal milini ma muthubnai. O jahajni je kwplano khoroksa borokno simino muthubdi hinwi daityo rwma bai khoroksa borok muthub maya. Joto pal milino chwng a je jahajno, kwplano, rungno muthubwi, o muthubmanino, o rungno, o jahajno par khainai somudro kinaro tlangwinai jagao posai marinai chini Tiprasa pura jatino. Tini chwng bipodo tongo, o bipodni jora jotono pal khe ma bachanai, bipodno mokabela ma khainai. Ar jara tini kubuni party khainai takhuk, takhukrokno bo sao. Party, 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 party. Party khailainai, ek ekta party khailainai, pod manlainai, show off khailainai, ang omuk dolni neta, ang kok sana rwngkha. Rajendra Jamatia, ang Facebook live o phainai, khub sana rwngkha, khub bubagrano kulna rwngkha. Thani khoroksa kubuni dophani borok chini Tiprasano thwngma jagano kok thaisa sadi, sarakya. Bwskang bubagra thik saka. Chini media rok, kubuni dophani borok rok koti koti ajemani no kaisa jaga tisarakya. Kaisa jaga phunuk rakya. Saidi swngdi. Nijera nijera walai lai, nijera nijera ekhak lai, nijera nijera bwkha swbai lai. Tiprasa ni bagwi samung khaina phoro wngkha kheno koto kisu somosya. Ar kubuni dophani thangwi nai buini yathek tolao juta chate nani phuru hwnkha khe mano aphuru kunu somosya kwrwi. Hyderabad thangwi lebar ma khatok. Aboni jawab Jiten Babuni thani toro tong. Ar a password jodi nini thani kwrwi kwrwi, Manik Sarkar ni thani a password hwnkha khe, a password bai saboni oro development khaika. Sudu matro general elaka o. Omo khe Jiten Babu kok sarakliya. Sarakliya Jiten Babu. Netagiri phunugo, bahaduri phunugo. Bwsajwkno simi France o pori rwma bai. Agartala nwng building tangma ma bai. Aswk bai sak sakno bahut boro neta. Suop. Ani ler thenga neta norok. Buini kusubnai, buini tolani kusubnai neta norok. Ani thenga neta norok. Thenga Tiprasano mai hamkrai khaimaka. Ar jara tabuk kubuni dopha khainai rokno, kubuni dophano loge rwinai party khainai rokno ang omono sao. Sudu matro pod ni bagwi, montri ni bagwi. O borokno bo ang tini sao. Kono lab kwrwi. Buini kusumang, kusumang, kusumang khwkchwi chamwi thanai. Juta chamwi thanai. Kisa misa hamkrai phaino tini nini tongthokano, nini bwsa bwtwini jora kheno khunju khobwi thabra rwjagano. Kono lab kwrwi, kono phaida kwrwi bhai. Khailai di. Kintu ekdin to muitu mannai. Bubagra masa Tiprasa nwngnai fight khai kwlangkha chwng loge riyani bagwi chwng tini kwmai ma thangkha. O itihas tini toiri khainai dena khaiya. Abo norokni yaphao. Amoni bagwino kobogo ang to jan tongsak Tiprasa jatini bagwi nijeno sacrifice khaikha. Compromise to ang thangliya. Kisa misa bui bai ang compromise thangya. Nor nuk nuk khna. Kono din kubuni dopha bai ang compromise thangya, fight ke fight. Ano kwbangma borok naisir jago tabuk kubuni dopha rok. Tok tharna butharnani salaio. Kiriya ang, thike thwitang tong. O dophani bagwi. Kintu chini baksa neta rok 5000 bai kirijago, 10,000 bai kirijago. Kubuni dopha neta rokno. Ar nijeni neta bai neta, Tiprasa bai Tiprasa hwnkha khe bari jom ke fight khai mano. Bari jom ke hamya salaina rwngo. Bari jom ke ekdom comment khailina rwngo. Bari jom ke ekdom tula duna khaina rwngo. Kubuni dophano hwnkha khe masa siki neta, kuriya neta no porjonto kok thaisa sarakya. Amo hai bahaduri bohot nuk khaisi. Amo hai chikna bahaduri bohot nukha. Amoni bagwino ang mono last jotoni thani yathek romwi khulumwi kobogo. Please kebo ta paijak di. Kebo ta phaljak di. 500 taka bai ta paijak di. 5000 bai ta paijak di. Nok khungsa bai ta paijak di. Khitai khungsa bai ta paijak di. Koyek lokho bai ta paijak di. Koyek koti bai ta paijak di. Paijakna thang hwnkhe Tiprasani hamkhrai bai paijak di. Tiprasani hamkhrai. Jotoni palni hamkhrai wngnai bai. Ar abo bubagrano kisa sujug rwlai di, kisa santi khe sujug rwlai sidi. Osuk kobogwino ani je tinini kha dumani, tini je bwkhao sana tongmani, o kokno tini ang saka chaya chuya tongkhe nakar di. Ar Tiprasano sokomorna muchung kha khe nijeni yak bai, nijer hate, nijer jati khe jodi nwng sokomorna muchung kha khe sokomor di. Abo norokni matter. Walai lai di Tiprasa Tiprasa, hamya salai di teibo. Tiprasa Tiprasa teibo ek hek lai di. Ang le ani Tiprasa bai ang walaiya, ani Tiprasa bai khuktwi musujak phano ani Tipra Motha neta bai opoman khaijagwi, moncho o aswk rwjak ya khe, o tola o aswk rwjak ang bengaijak phano, ang Tiprasa bai gaddari khaiyai se. Sojo khainai se ani Tiprasa bai, kintu kubuni dopha bai hwnkhe compromise khaiya. Omo wngkha David Murasing, omo wngkha Bubagrani asol follower. Aro omo hai khe khaimaya hwnkha khe phaldi. Thwngjak di, paijak di. Bahana khailai di, acting khailai di. 5000 takani bagwi. Hambai. Khulumkha.